Surat peunyata Aceh Sumatra Merdeka keu bansa-bansa dunia. Kamoe, bansa Aceh Sumatra, ateueh hak kamoe bak beuteuntée naseb droe nyang donya angkée, dan deungon hak kamoe ateueh tanoh pusaka indatu nyang hán jeuet gob ganggu, deungon nyoe kamoe bri peunyata ubak donya, kamoe ka meumeurdehka droe meuh nibak peunjajahan bansa Jawa nyang jak cuba-cuba gantoe Beulanda. Nanggroe Aceh nyoe sabe na saboh nanggroe nyang meurdehka dan meudelat ateueh rhueng donya ban sipanyang masa. Cubaan peunjajahan luwa mulai disinoe bak uroe 26 Maret 1873, uroe Beulanda peunyata prang ateueh nanggroe Aceh, dan uroe sidadu Beulanda ngon sipa-i Jawa jiék u darat jijak prang Kutaraja. Bak uroe 23 April 1873, hase cubaan nyan pih ka meusyeuhu ban saboh donya, lagée ka meutuléh dalam surat haba Inggréh, The London Times, 22 April 1873, lagée nyoe. Saboh keujadian nyang meunarék that até dalam seujarah peunjajahan barô ka tadeungoe dari Pulo Hindia Timu. Saboh teuntra Eropa nyang raya lagée na ka geupeutalo lé teuntra neugara Aceh dalam mideuen prang. Ureuëng Aceh ka geuteumeung keumeunangan nyang keuseuneulheueh. Musoh Aceh kheun talo mantong, teutapi ka payah plueng pula pingkui. Dalam surat haba Amerika, The New York Times, 6 Mei 1873 meutuléh, seurangan Beulanda nyan ka geubalaih ulée teuntra neugara Aceh deungon geusie sidadu Beulanda meuribée-ribée. Jenderal Beulanda pih ka geupoh maté, dan sidadu jih nyang mantong udeb ka payah plueng bandum. Buet inantu kamoe nyan dumnan peuguncang donya bak masa nyan. 8 buleuen lheueh jih taloh nyan, Beulanda ngon sipa-i jih Jawa jigisa lom jijak peuék prang nyang keudua ateueh kamoe bansa Aceh. Maka deungon nyan ka teujadi peue nyang ka geupeunan ulée surat haba Amerika, Harper's Magazine, bahwa prang 100 thon masa nyoe, saboh prang peunjajahan nyang meulabu darah dan nyang paleng treb dalam seujarah donya. Disinan, dumnan le indatu kamoe ka geubri nyawöng geuh bak peutheun delat nanggroe Aceh meutuwah nyoe. Prang nyan ka geusambong trok 'an watée karab bicah Prang Donya Keudua. Lapan droe indatu nibak nyang po tanda jaroe bak surat peunyata nyoe ka meugulée maté syahid dalam mideuen prang raya nyan, bandum sibagoe nyang po peurintah dan panglima chik nibak Angkatan Prang Nanggroe Aceh nyang meurdehka dan meudelat. Bak watée Hindia Beulanda jipeugah ka jipeuhabéh, teutapi saboh-saboh keurajeuen hana habéh meunyoe keusatuan wilayah jih mantong jipeulara. Tanoh pusaka kamoe hana jipulang keu kamoe bansa Aceh lagée ban huköm donya. Teutapi nanggroe Aceh nyoe ka jibri lé Beulanda keu bansa Jawa sipa-i jih. Bansa Jawa nyan na kheueh saboh bansa aséng keu kamoe bansa Aceh. Kamoe bansa Aceh hantom na hubongan seujarah, politik, ekonomi, budaya, keupeuntengan atawa geografi ngon bansa Jawa nyan. Watée hase nibak peunjajahan Beulanda ka jipeulara dan ka jikeubah bandum, dan lheueh nyan jibri bandum keu Jawa, maka akibat jih hanjeuet han teudong saboh keurajeuen peunjajahan. Teudong saboh keurajeuen peunjajahan Jawa. Maka di ateueh teumpat neuduek keurajeuen peunjajahan Belanda. Teutapi kolonialisme atau peunjajahan nyan boh nibak ureuëng Belanda, Eropa nyang meukulét putéh, atau nibak ureuëng Jawa, Asia nyang meukulét mirah, hana mungken meuteurimong uléh kamoe bansa Aceh. Meunurot huköm internasional dan huköm Syarikat Bansa-Bansa, maka wajéb ateueh Belanda supaya jipulang hak delat ateueh nanggroe Aceh nyoe keu kamoe bansa Aceh. Belanda hana hak jih bak jibri delat ateueh nanggroe Aceh keu Jawa atau keu Indonesia, sabab Indonesia nyan na kheueh nan nyang jipeuna-peuna mantong mangat jeuet jitôb-tôb peunjajahan bansa Jawa. Mulai phon donya nyoe teudong, hantom na saboh bansa di Asia Tunggara nyoe nyang meunan lagée nyan. Meunan cit, meunurot iéleumé bansa-bansa, etnologi, iéleumé seujarah, iéleumé basa, filologi, iéleumé asai budaya, cultural anthropology, iéleumé seujarah, history, dan iéleumé masyarakat, sosiologi, hana saboh bansa Indonesia nyan di Asia Tunggara nyoe. Indonesia nyan hana laén nibak saboh merek barô dalam basa gob nyang hana meuhubong sapeue deungon seujarah, basa, budaya, peulom deungon keupeuntengan kamoe Aceh Sumatra. Uléh Belanda, merek barô Indonesia nyan jingui sibagoe geulantoe nan Hindia Belanda nyang gob banci nyan. Uléh kawöm kolonialis Jawa pih jirasa rayeuk guna nan pura-pura nyan, mangat jeuet jitôb-tôb kolonialisme Jawa dan mangat jeuet jiteumeung peungakuan donya luwa nyang hana teupeue sapeue peukara seujarah pulo-pulo Asia Tunggara nyoe. Meunyoe peunjajahan Belanda hana beutôi dan salah, maka peunjajahan Jawa nyang trang-trang jipeudong ateueh neuduek peunjajahan Belanda nyan pih salah cit. Dalam huköm internasional ka geukheun, ex injuria jus non oritur. Keuadelan hana lahé nibak keujahatan. Buet nyang beuna hanjeuet meuasai nibak buet nyang salah.